Ulang dari pangka baliak ati, pasan dari Mak Icun, satakok aia putiah, ha? Bungo Larangan. Sabanta, Mak Sati. Iyo, pasan dari Bungo Larangan, bia bagoyang tu kok lai ka tahibur ati kami, Kak, kok nan lain kok ka indaknyo. Iyo, pasan Bungo Larangan, yo. Lanjut. Iyo, naiak nan di sabalah Tukang Ayak, pasan dari Mak Patih, bapasan kabake Bungo Larangan, kalau dicaliak sabalah kini nan sabalah Tukang Ayak tu, bantuak si Ratna nampak di kami. Sabanta dulu. Mak Patih, pasan dari Bungo Larangan, beda tipis, yo. Patuik nan di sabalah Tukang Oyak ko suko jo nan gaek-gaek, bajunyo sajo mereknyo gaek, yo. Pasan dari Pak Wali yang tadi. Lanjut, lagu di. Iyo, dipapanjangkan lagu nan iko dari Datuak Ancang Naiak Yanti baliak. Tolong Yanti sampai bana ka Guja Yanti. Sabanta dulu. Salagu lai, Kak, pasan dari Bungo Larangan. Tolong. Yanti. Iyo, Mak Icun ndak pernah mambayang-bayangkan urang parambahan do Yanti, yo. Ya, kalau tibo di siku, ya. Lanjut. Jadi, bapanjang lagu dari Bang Anis, salam salamaik baguru, salam bantuan kapado mamak dunsanak nan ado sabalah kini nan manjua pulsa di tangah-tangah ko, naiak dulu, ya. Iyo, ko dari Mak Patiah bapasan ka Bang Iman, Man. Iyo, jauah bana barubah Mak Amai Iman malam kini, nasi diagiah-agiah, ndak ado dilataknyo deh. Iyo, tacakiak awak juo ka diminum kini gagah iyo. Pasan dari Mak Patiah Tambangan. Ondeh, ndak diagiah-agiah makan kini. Lanjut. Iyo, dipapanjangkan lagu dari versi Gunung Buek Juta Tuan Pagulu-gulu Kandang. Itu yang sampai mana lagunya? Iyo, nan lamo tu ndak ka ilang-ilang kito tu, Yati. Itulah, Yati.